Nessuno, è lui che mi vedeva camperato se era a terra Eh, guarda chi campera sopra infatti Eh, sì perché Lucchino sta a camperar di là e mi metto a camperar di qua Ma mi vedi almeno dove sono, scusa Hai sempre fermo lì, stai Ma sembra che lo fai apposta a dirlo Hai sempre fermo là, stai Matto, io sono matto da solo AC2 Dai vada, l'ho preso in testa, l'ho preso, non è morta, fatta a capriola Dai, non cagata Mi metto fermo qua, mi metto fermo qua così almeno Mi metto in mezzo Non faccio più niente Tanto, è inutile A giocare così Cioè va, ho preso Claudio, non è morto Eh, vabbè Minchia, che colpi che mi sta arrivando addosso Ho preso il mitco appena, appena è passato di fianco, ho preso Ma almeno io mi muovo Eh, c'è Lucchino che campera, non mi faccia a muovermi Stai giurto con me Guarda, quando dici delle cazzote del genere, non so come fai a inventarmi Che imparo a mangiare il pollo Oh, sono morto Oh, l'ho preso Oh, l'ho preso Troverlo No, non l'ho preso No, l'ho preso Tacci sua Lucchino, Lucchino era dietro di cosa Ecco, questo mi ha sparato, dai di mezzo dietro all'angolo Guarda, mi ha dato uccisioni Ah, ma c'hai del fuciletto, io non lo sapevo Un mato No, anch'io dovevo caricare Dai, vabbè, ma che cazzo di colpi c'ha sto coso Spara due colpi e poi deve caricare Ma che stronzata C'è C'ha sei colpi, c'ha sta merdata qua Ma che cazzo è Ho due colpi e poi deve caricare Oh mio, un pazzo che lo so trovato Non te l'ho aspettato Non te l'ho aspettato E invece? Grazie, dove sto? Eh, sta lì No, mi chiudete Hai tanti cari saluti No, io sto venendo, dai, infatti Ma che cazzo è successo qua? Sì Mi ha dato Sanpei per i boschi Sanpei Ma perché mi mira Mirko Che deve ancora spawnare Mortacci sua Mi mira Mirko che deve ancora spawnare Non pia Mirko che deve ancora spawnare Cazzo Cazzo E sono morto a prescindere No vabbè io non mi muovo da qua No vabbè Arriva sempre da dietro A camperà Vabbè mi metterà il campero pure io Eh vabbè No vabbè No vabbè Aia Adesso io non mi muovo Adesso io non mi muovo Guardate guardate che coglione personale Sì che c'è più brutto Chi sta sbuffando Eccolo ho visto Comunque mi sono comprato da questo E vabbè No vabbè Ma io sto fermo e basta Tanto comunque A giocare così Esco dalla zona Tanto inutile Ammazzi tu va bene tutto Ammazzano gli altri come è fatto È così Sta a giocare da solo Grazie Che cazzo vuoi giocare Sta a giocare M'ha anticipato Dove hai messo squadre equilibrate no Ne ho messo Da solo ho fatto E squadre equilibrate sono queste Chissà quante uccisioni ho fatto Chi lo sa No tanto ma abbiamo finito Ho fatto 15 15 ne ho fatti Uccisioni Perché io ho fatto più uccisioni di tutti Crede mi rimanete da solo E ho vinto E ho vinto per un punto Tasis Tutto il coso Per un punto Alla prossima So See you guys.